sorti la Guyane française. La Guyane française se trouve à la frontière du Brésil. Mo pran avion le 1er octobre, mo ariv Maurice le 3 octobre. Le 3 octobre, kom ti ena enn protokol pou katorzenn, mo oblize al dan katorzenn, mo pey 35 000 roupi. Arive laba, le premie zour mem, mo gagn ziromon avek minn frir. E vwala. Mo ena foto, hein, mo fer foto. Se pa enn blag, mo fer foto. E deziem zour, mo gagn diri frir, me fre, fre, fre. Mo bizin sof mo diri frir avek le sèche-cheveux. Imazinn inpe. Pena four, mikroonn, pena nanye. Trwaziem zour, lindi, mo gagn poule kri. Ena disan pe sorti ladan. Disan pe sorti. E bann la sanz mo repa, inn donn mwa enn lot repa, sa apel spaghetti au bolognaise. Dan spaghetti bolognaise la, mo ouver bwat la, divan madam la, ti ena enn long seve ladan. E vwala, apre sa, mo regagn ankor poule segnan, et cetera. Me la sel soz ki mo pou dir, personel, les serveurs, les serveuses, se bann dimoun inkrwayab. Zot tre zanti, tre serviab. Tou sinpleman, seki mo met an koz, se la direksion. La direksion pa okip nanye, nanye, nanye.